Кодоладиве ало Јован Крстител ем проповединела сине ки пустина јудејско. Вакерибаја. Покајнен тумен соске ало паши од Царство Небесно. Соске овитано окова баши каске о пророко Исаја вакергја. О гласо коле скоро кој викинела ки пустина спреминено друмо е Господаре скоро. Керем права олескере друмија. А коркуре Јоване синеле шијатаро е камилакере бала ем кожно појас околу киполовина. А оскакулција хемо о дива авгин сине олеске храна. Тогаш и клона сине килесте о Ерусалим, цело Јудеја, хем цело Јорданско околина. Хем ов крстинален сине ки река Јордан. А ола исповединена сине помаре гревија. Штом дикла буд фарисеја хем садукеја дека венате крстинелен, вакергја оленки. Милети са пескоро, кој вакергја туменге те нашен тари холи со авала. Одолеске, керен плодија достојна баши покајание. Ем мамисленте вакерен ки туменде о Аврам тано амародат. Соске вакерава туменге. Одевор шајтаро акала барате воздел чаве е аврамески. Отовер веќе паштрола кокорем не каштенки. Одолеске секоја каш со надела шукар плоди чинела пес хем фрдла пес кијак. Ме крстинава тумен копани баши покајание, ама окова која вола пали мандетано посилно мандар. Каскере мена свим достојно о сандалет ингаравлен. Ов ка крстнал тумен ко Свети Дух, хем јак, и лопатата ни ко оле скоро вас, хем ка очистинел пло гумно, хем ка кеделе пло гив ко амбари, а и плева ка тарела јагаја со начола. Тогаш Исуса олтари Галилејаджи ко Јордан ко Јован, за да те крстинел пес оле стар. О Јован, ира нелале сине вакерибаја. Мани си ман потреба те крстинаман тутар, а тоа веа ки манде. А Исус одговори гајски. Муклеа кано дова, соске агјар бешила менге те пера цело правда. Тогаш ов муклеа олески. А кога о Исус сине крстимо, одма и крилотаро пани е меки, о небесија правдиле, олеске хем диклао духове девлескро те хулел сар голуби, хем те мункелпес уприлесте. Емеке гласо, таро небесија вакергја, ака вајтано мломанглочаво, ки касте ми милината.